Billy Nyamongo ni garu mwanasiasa kurwase bunge ya Nyaribari Chachi miye kaunti ya Kisii na nigabiriga kuburia abamenyi kurwase ensemeyo ko babatoereru na kurwalibagalia bene uchiase abo bisabo botuki bo busare DCI gokoro botuki bwabo kubotikana negekole yechisegi echabachiko enekiwa asensemo ya Kiumbu ijuma eikiaeta uko negetase nikiagetembe maragoba ya lero Nyamongo nigo boigo abiriga kugikeria chibura burwecho na kuburia mugusi gwanchana na kubwaterana asogosiria ebikore bingabo nebyo asa mangana ari gusesegento keria kamo kiabeta Nyaribari ari sensemo ya Kiumbu na kegikeiri mono n'abantu bonse ba kegikeiri ba Nyaribari Chachi ebuno anchoyo omubuwa barayi kurwa Nyaribari na gikeria mangana ya betororo amagena ya korutwa gunisimo yagenderete ebinte must stop binte bibono obutari bungwana omumurori oyitetuma abono atigeta abana batabuati moiboli obo ntori gochwancha mangana yagenderega iganyaribari amangana ya must stop tigatokore ekitoko kora no murembe chikure tigachiri guno murembe totiga goitera amanyinga tobe buna naba abanyaribari ebe buna nyaribari yakabeire korukare totwara murembe onde tabangaina ko bachibesa mochigo itoyo mino wese mochiko toyo mina amagena tiga tobe no obomo no murembe iga Nyaribari tiga toye government ne serikali ribaga investigating kikiaba iga Kiumbu tiga serikali ekore mereme yo timo basa koira elo go sasa sheria asama go kaino ganya investigation yakoru tomanya mnankiriri kiabe